Nafsu kita punya suka maksiat, kalau dulu setakat suka maksiat, sekarang tak gila-gilakan maksiat, dia timbul balik. Dah berapa puluh tahun kita tinggalkan, waktu-waktu macam orang akhir hayat akan timbul balik, waktu akhir zaman akan timbul balik. Hari Jumaat macam-macam anugerah Allah Subhanahu Wa Taala, macam-macam kemuliaan daripada Allah Taala. Lebih-lebih lagi sekarang kita zaman ujian, berbagai-bagai ujian. Sekarang syaitan akan datang mengganggu kita dari berbagai-bagai jurusan. Nombor satu dari dalam diri kita. Kita punya minat maksiat. Sebelum kita bilang orang kacau kita, orang kufar serang kita ke apa, sebelum kita cakap, nafsu kita dahulu akan bergejolak. Tadi kita baca syair, jaga-jaga, takut pedaya syaitan, takut jangan kita rasa sudah aman, jangan kita rasa sudah selamat. Belum lagi, makin zaman akhir, makin diserangnya kita dari berbagai-bagai jurusan. Nombor satu, jangan kau tak sedar daripada dirimu sendiri. Nafsu kita punya suka maksiat, kalau dulu setakat suka maksiat, sekarang tak gila-gilakan maksiat, dia timbul balik. Dah berapa puluh tahun kita tinggalkan, waktu-waktu macam orang akhir hayat akan timbul balik, waktu akhir zaman akan timbul balik. Akan timbul balik, maka ketika inilah kita perbarui taubat kita, minta ampun, minta dikuatkan iman oleh Allah Ta'ala. Daripada nafsu kita sendiri. Kemudian daripada saudara-saudara kita sesama Islam. Sampai bila peringkatnya? Sampai Nabi mengatakan, sampai up to the extent, jiran kita, sepupu kita, saudara mara kita akan datang bawa pisau acu nak bunuh kita. Sampai begitu mereka punya anti kita nanti. Sampai begitu. Dan tak cukup lagi orang-orang Islam yang lain fahamannya. Orang yang masih sebut Islam tapi lain fahamannya. Dari sekarang dah mulai attack kita. Dah mulai attack kita. Dan yang keempat sekali, yang paling dahsyat ialah daripada non-Muslim. Daripada non-Muslim datang akan menyerang. Dan di balik itu semua tu ada iblis. Sebagai dia punya dalangnya. Dan dia punya pegawai tertinggi dia, iaitu na'udzubillah siapa? Dajjal. Ingat ya, fitnah Dajjal sudah ada sejak daripada zaman Nabi Adam, sudah ingatkan umatnya tentang fitnah Dajjal. Dajjalnya keluar akhir zaman. Tetapi fitnahnya sudah ada. Maka waktu-waktu sekarang lah kita banyakkan diri, damping diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita terkena sekalipun tuan-tuan sekalian, kita dapat redha hati, dapat lapang hati, dapat ada cushion empuk sikit kalau kita ada banyak zikrullah, banyak ingat Allah Ta'ala, dapat terpelihara daripada hati kita tak tahan daripada ujian-ujian ini. Akan landa, manakah tidak. Nabi mengatakan, orang genggam, pegang agama macam genggam bara api. Kalau boleh nak lepas saja. Lepas, tak nak jadi orang juru mengajar. Tak nak jadi orang apa-apa. Sebab apa? Jadi orang seawam-awamnya lebih selamat ketika ini. Tapi kalau sudah ada tanggungjawab kita, tak boleh tidak. Kita kena laksanakan. Makin besar tanggungjawabnya, makin banyak kita nak selamatkan orang, makin banyaklah akan datang ujiannya. Serah saja kepada Allah Ta'ala. Dan jangan sangka kita dah betul. Jangan sangka kita sudah baik. Jangan sangka aku selamat, aku betul. Jangan sangka sudah baik. Jangan sangka sudah magam sudah naik. Tak boleh. Tanda-tanda orang yang itu ujub ialah apa, tuan-tuan sekalian? Kalau sangka kita dah selamat dan aman, itu namanya ghurur, tertipu. Kalau sangka kita sudah baik, apalagi na'udzubillah magam dah naik, itu namanya ujub. Tanda orang-orang ujub ialah tak terima kalau dia ditegur. Aku baik yang nama aku kok ditegur, yang nama aku patut dipuji, yang nama aku patutnya bagus. Na'udzubillah min zalik. Tanda orang-orang ujub kalau dia buat amal ialah dia akan ingat apa sesudahnya. Dia tak ingat Allah. Dia ingat, aku sekarang dah pegang, dah jadi pensyarah ustaz dah lebih berapa tahun. Aku dah syarah berapa banyak masjid. Aku tu namanya ujub. Aku tu namanya ujub. Ya, ujub tapi heran dengan pencapaian diri sendiri. Ajaib dengan pencapaian diri sendiri. Berlindung sama Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kejahatan paling besar diri kita. Siti Aisyah pernah ditanya orang, bila seorang tu buat dosa, dia tak bilang ketika minum arak ke, ketika berjoget ke, ketika dia menyangka dia dah buat baik. Ketika dia menyangka dia dah buat baik, itulah ketika dia sedang buat dosa. Ya, na'udzubillah min zalik. Baik tak baik kita hanya Allah Ta'ala saja yang nilai. Setiap ada orang sebut kita tak baik, kita tak boleh terus tolak mentah-mentah. Tengok betul tak betul. Kalau betul, alhamdulillah, kita dapat teguran, kita ubah diri kita. Kalau tak betul, alhamdulillah, aku tak sebagaimana yang dicakapkannya itu, dia yang salah faham. Ya Allah, aku mohon perlindunganmu, ya Allah, aku mohon keselamatan daripadamu, ya Allah. Kena mohon pada Allah Ta'ala dibukakan. Selalu munajat kepada Allah Ta'ala. Minta Allah Ta'ala cekkan kita, sedarkan kita.
Kita minta, ya Allah jangan tinggalkan kita, minta peliharakan kita tadi kita sebutkan. Iaitu wala takilni ila nafsi wala ila ahadin ila khalqi min khalqika tarfata'in. Kita baca dalam Wirdul Latif. Jangan kau tinggalkan aku pada diriku sendiri atau pada satu pun daripada makhlukmu walau dengan kekelipan mata sekalipun. Kita minta kepada Allah Ta'ala senantiasa dalam pemeliharaan Allah Ta'ala, dalam perhatian Allah Ta'ala. Semoga kita selamat dunia dan akhirat. Wallahu alam bisawab. Semoga Allah Ta'ala berikan kita ketenangan dan kelapangan jiwa pada sakit-baki usia kita ini, dapat ibadat kepada Allah Ta'ala, dapat tenang bertakwa kepada Allah Ta'ala, dapat menjunjung segala susuruh Allah Ta'ala, dapat meninggal segala tegah kepada Allah Ta'ala, supaya Allah Ta'ala jangan uji kita dengan ujian yang besar-besar, ujian yang berat-berat, ujian yang tak tertanggung oleh kita. La yukallifullahu nafsan illa usaha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin.